selline huvitav projekt on käivitunud nagu nutitund igasse kooli ja selle eestvedaja Birgi on minuga siin. Tervist! Tere! Räägime natuke sellest projektist, et miks üldse koolid sellist asja vajavad? Et tegelikult on juba 50-60 aastat koolis räägitud tegelikult sellest, et peaks tehnoloogiat rohkem kasutama. Ja uskumatu 2016 ikka räägime sellest samast asjast. Aga mis on muutunud on siis see, et need seadmed, mis olid enne toasuurused, on nüüd jõudnud nii suureks nagu siin laua peal näiteks on või veel väiksemaks. Ja veel väiksemaks, et neid vidinaid tuleb mõtku juurde maailmas, mida tegelikult saaks siis hariduslikult ära kasutada. Ja nutitund igasse kooli tegelikult kutsub üles iga kooli, iga õpetajat oma õpilastega midagi põnevat ette võtma, et saaks digipööret teha. Ehk siis meie lapsed, kõik, ükskõik kui suures või väikses koolis nad on, ükskõik kui targa või sellise digipädeva õpetaja juures nad on, et võib-olla mõni õpetaja ei ole digipädev, ikka tema lapsed väärivad seda, et tegelikult tänapäeva ühiskonnas osata ja digipädevas õppida. No ma saan aru, et siis mitte ainult koolid, vaid ka lastajad on nii-öelda kaasatud. Jaa, programmi on oodatud osalema ka lastajad, kutsekoolid, ülikoolid ja jumal eest, kui vanemad tahavad kodus mingisugust vahvat ringi teha, siis on ka nemad loomulikult oodatud. Aga räägime natukene sellest nutimõtlemisest üldiselt, et eks me nutimõtlemisel mõtle või ütleme siis nutiseadmed on meil olemas, nutilahendused. Aga et võib-olla natukene nagu nutikamalt ka mõelda asjadele. Et Eestis jah, tõesti räägitakse hästi palju digitaalsest, ehk siis arvutitest ja nutiseadmetest, aga tegelikult me peaksime rääkima nutikast mõtlemisest, et kuidas me saaksime teha asju odavamalt, paremini, kiiremini ja võib-olla mõned asjad ära jätma. Et kindlasti digitaalsel ühiskonnal on see väärtus, et see lisaväärtus just, et me saame need asju teha. Et Eesti e-riigina on ju ise näidanud seda meile ja tervele maailmale, et on võimalik teha odavalt, kiiresti ja tegelikult jõuda ju tervesse maailmasse oma ideede ja projektidega. Et me üritame nüüd teha seda nagu laste tasemel. Aha. Aga võib-olla natukene sellisest varjupoolest ka, et mis on sellised peamised vead, mis me siis nagu mõtleme just kui valesti või, või teeme valesti või? Võib-olla ei ole viga nii palju mõtlemise selle koha pealt, aga koolidel on kõige suurema proovitustel ja digitöörde rakendamisega. Et seal tulevad kindlasti vead sisse. Et täna ongi see huvitav olukord, et isenesest koolidel nagu on tehnikat, aga samal ajal mitte kõikidel. Ja siis päris paljudel õpetajatele pasi selle taha, et neil ei ole neid vahendeid. Aga kui me nüüd hakkame mõtlema, et igal lapsel on ju peaaegu see vidin olemas, aga siis võiks ju kasutusele võtta. Et me peaksime nagu sellest tõrkes lihtsalt üle saama. Ja siis, mis õpetajad veel on kurtnud, on see, et keegi ei aita neid ja võib-olla ise ka ei taha ja ei julge teha. Aga selleks ongi erinevad koolitused ja näiteks kas või HITSA pakub erinevad koolitusi, kus siis iga õpetaja saab minna. Aga võib-olla piisab ka seda, et lähed astud üle ukse ja küsid, aga mida sina nutikat teed? Ja kolleeg juba jagab, et ooo, et mina oleksin, tegin seda testi või otsisin sealt veebilehelt midagi või minul näiteks selline õpilane näitas mõnda asja. Nii et kõik asju saab teha. Et see on nii-öelda kättevõtmise asja? Nii. Absoluutselt. Aga vaatan, et siin laua peal ongi meil suksed huvitavad seadmed sul kaas võetud. Et mis nendega nüüd teha saab? Aha, et tegemist on siis kõige väiksema haridusrobotiga. Ta on siis selline 2,5 cm ja nimi on ta siis Osobot. Ja minuga tuli ta siis minu koolist täna kaasa. Ja ütleme ausalt, panen teda tööle ise kolmanda korda. Nii aha, et vahel nad räägivad ja vahel hakkavad ka hakkab tööle. Et ma tean, et vajutad nuppu, kõige see nuppu üles leidmine on kindlasti väljakutse. Ja kui näiteks mingi 2-3 aastane laps juba tahaks proovida igasugused nuti asju, mitte ainult mobiilis mängimist, siis miks mitte? Ta joonistab mingisuguse rajavilt pliiatsiga ja vaatab, kuidas siis robot jookseb ja siis vahetab värvi. Aha, ühesõnaga siit siis nii-öelda pliiatsi ja hakkab ise joonistama. Joone ja siis robot liigub vastavalt mööda seda joont. Ehk siis tegelikult roboti kasutamine ja automatiseerimine ongi see, et me õpetame kedagi, et ta suudaks mingisugust jada teha. Aga noh, peale selle, et ta joont oskab värvida, on siis veel asju. Et näiteks ma panen ta siia rajale. No, kas ta nüüd leiab? Ta on natuke vahel lisepäine, nüüd nad jookseb maha siit. No, õpetame veel. Nüüd hakk leidis ülesse. Ja iga värvi täpike teeb midagi. Praegu on need see 2 sinist täpit, hakkas kiiremini jooksma.
Nii, jooksis välja. Läks sõbra juurde. Läks sõbra juurde. Nii, siis kui ta keskel, siin ta peaks vist, ei kuule täna sõna. Nüüd siis kaamerad kardab, näed, jookseb, peidab sinnast ära. Eks ta kaamera kramp väike on juures. No, paperi peal me seda nägime, aga kuidas see nüüd tafli peal siin töötab? Jaa, et tegelikult seda seadet on võimalik siis programmeerida nii taflile ja on ka täitsa programme võinud teha. Aga kui sa tahad nüüd ise joonistada, aga nüüd ei taha vildikatega mängida, siis on meil siuke app olemas. Oo, ja muusika ka taustaks kohe. Just, just, et siit saad värvid võtta. Nii, võtame selle värvi siit. No, proovi. Teeme siit sellise raja. Et kui ma nüüd, noh, pane rajale ka siis. Aha, see sama siit tegelane siit hakkab liikub ja liigubki. Nii, aga nüüd sul ei ole need imelike siuksi täpikesi siin. Et siin mulgas on täpid ka. Aha. Et seda tuleb nüüd võtta ja vedida, lohistada. Lohistada. Võtame siit selle. Ja nüüd pane ta kuugi siia tee peale. Ja paneme siia. Nii. Kes, mis sa arvad, et ta teeb? Muutis meil. Aha, värvi hakkas korraks vilgutama. Nii, aga vaata, siin on veel asju. Siin on täitsa terve hunnik. Ma arvan, meil läheb siin päris pikalt. Oodake natuke. Nii. Ma panen nüüd siit selle ka. Paneme selle siia poole. Et mul on hea meel, et see sulle huvi pakub, sest tegelikult tuleb Robotexil selle kohta ka võistlus, kus siis lapsed on joonistanud sellise meetrise laua ja on kõik ise vildika teinud ja hakkavad rääkima lugu. Et näiteks uppis punamütsike uuel teatrikuuel, et on robotid sõidavad ja kellelgi on hundimask, et võtan, et saab joonistada ja värvida. Aha, see on siis punamütsike ja siis hund jalutab siin samamoodi ringi. No ja vaatab, mis siis juhtub, kas keegi lükkab rajalt kellegi maha või mis siis toimuma hakkab. Et digi punamütsikene näiteks. No võt. Sellised digiteatrid täitsa huvitav mõte. Nii. Aga jah, et need robotid on selles mõttes huvitavad, et nad tegelikult peavad 90 minutid vastu. Ja ma panen nad siin natuke magama, et siis ma saaksin homme jälle koolis neid kasutada. Nii. Ja see on siis nii-öelda kõrval lihtsalt nuppi ja vajuta. Ja see nüüd kuulub siis sellesse komplekti, mis nagu... See on nüüd viimane komplekt seadmed, mida meil kooli siis osteti ja õpetajad siis said ka koolituse. Et siis ma loodan, et minu kooli õpetajad kindlasti sellel nutitunnil siis annavad väga suure panuse. Aga nagu näete, et saab tegelikult joonistada ja saab teha siukse väga lihtsaid asju. Et see küll maksab nüüd natuke raha, et see robot. Aga ma kujutan ette, et kui näiteks koolis on üks pisike robot, aga terve kool joonistab neid laudu, siis see ei ole ju väga suur investeering tegelikult. Ja kõik saavad ju proovida selle koha peal. Ma loodan, et õpetajad olid sama põne veel kui mina siin joonistasin. Jaa, õpetajad joonistasid väga palju igasugused erinevad asju. Aga ma küsin veel siia juurde, et kuidas nüüd me oleme päris palju rääkinud koolidest asjadest, aga kuidas koolid ja ettevõtted oma ajal mingit sellist koostööd siin... Kõige parem näide ongi selle koha pealt, et näiteks kui tuleb projekt tagasi kooli, siis hästi paljud ettevõtjad on kooli tulnud. Minu koolis on ka näiteks Telia käinud ja õpilased saavadki tegelikult siis teada, et mis päris elus toimub ja kuidas see päris elu maailm nagu toimib ja mis mind ees ootab ja mis pädevusi mul üldse vajatakse. Ja teine asi ongi see, et ettevõtja leiab mingi vahva projekti, mida siis juba koolid teevad ja see hakkab koos tegema. Ja tegelikult see nutitund igasse kooli on koostööprojekt Teliaga, kes siis aitab siis iga kuu, tunnustab natuke koole, kes siis on midagi teinud. Ehk meil on selline Facebooki kogukond. Iga kool, kui ta midagi teeb natukene, postitab pildid üles, paneb natukene materjali, et siis annab kirjeldus ka, et ei ole ainult pildid. Ja iga kuu toimub loosimine. Ja näiteks esimesel kuul me loosime välja Lindaliukas 50 raamatud, et iga 10 kooli siis saavad, nii et täitsa põnev on osaleda. Ja tänane päev, kui meil see projekti tutvustus on, on täpselt samamoodi ka Lindaliukse raamatu Hello Ruby tutvustus, mida siis Teli ja Toel on siis koolidel võimalik ja vanematel loomulikult ka nüüd osta. Ehk siis päris põnev selline vahva algus on projektil. Igati põnev suuke ettevõtmine, et kindlasti me kuuleme veel ja veel digitarga saates nendest nutitundidest, nii et püsige aga lainel.